Басқа да жаңалық, Испанияның әлемге танымал футбол клубы Реал жаңа футболшымен толықты. Ол Хорватия құрамасының белді ойыншысы, осы уақытқа дейін Лондонда өнер көрсеткен Лука Модрич. Модрич толық медициналық тексеруден өтіп, өзінің жаңа клубы Мадридтік Реалмен 5 жылдық келісім шарт жасады. Бұл футболшының трансферлік құны шамамен 42 миллион евроны құрайды. Тоттенхэм сапында Лука Модрич 2008 жылдан бері өнер көрсеткен. Осы уақыт аралығында 160 кездесу өткізіп, 17 рет голдың авторы атанды. Ал Хорватия ұлттық құрамасына 2006 жылы шақырылып, сол жылы өткен әлем чемпионатына 2008 жылы 2012 жылдары болған Еуропа біріншілігіне қатысқан.